um le khaw thiangtho a lang hi. Mithiangthote lenna, zia khawpi hoi ka tun phat chule, damsung lungngai leh gim um hin, ei chum phâk ta pua'n a, ei chum phâk pua'n a ti ka het in. Hallelujah ti in Lalpa ka pâk, ei hung tatdaw ziakin, gitlo git pua thiamlo chang ta nung, thisan ziakin thiam ei chansa, gam hoi ah leng dingin, gam hoi nuam ah ka len phat chule, khawvel da um hi zuk thil sek ka tin, ka vâkvaina gam hi, zia chun ka mitthi luang ta pua'n a, ka Lalpa'n ei umpi intin, nunglam ngai ta pua'ng ka, Lalpa ngai ah ka hamna gam hi, ka thagau in a nutsia zaw phat le, Lalpa'n ei pui in a, a thazâk chung ah ei chuansak in, Jordan tui kinawk lo um chu, ei len kaipi in a, gindan Kalvari tâng chung ah chun, gam ngai um le khaw thiangtho a lang hi. Mithiangthote lenna, zia khawpi hoi ka tun phat chule, damsung lungngai leh gim um hi, ei chum phâk ta pua'n a, ei chum phâk pua'n a ti ka het in. Hallelujah ti in Lalpa ka pâk, ei hung tatdaw ziakin, gitlo git pua thiamlo chang ta nung, thisan ziakin thiam ei chansa, gam hoi ah leng dingin, gam hoi nuam ah ka len phat chule, khawvel da um hi zuk thil sek ka tin, ka vâkvaina gam hi, zia chun ka mitthi luang ta pua'n a, ka Lalpa'n ei umpi intin, nunglam ngai ta pua'ng ka. Lalpa leh ka Pathian uh, thil bangkim chung ah thunei Lalpa, tuni zia tak ah ka unaupau lusûnna chung ah a kochuampite leh inveng khawsak khawthangte haw, Lalpa, thawmaute thamuanna dingin nangma thu leh la kipawlkhawmna hun guanggal a umte a bul a pat in na kengbul ah ka hun ngetna dungzui in, kamau ei pui in buainate umlo a, a tawp chan ah kamau nei pui ziakin, Hallelujah, na min lopi chawimawi in um inla. Lalpa, nangma thu leh la kong kipawlkhawmnau thawmhaute leh lusûnte thamuanna ding leh lungmuanna ding ah ka hun phuanzâkteu leh ka gendokteu leh ka sakdokteu, nangma'n thawmhaute lungthim ah thu gen a, damlai nikhua a matnau ah nangma thamuanna a mu theina ding un, na Thagau Thiangtho in a lungthimteu ah thu gen dingin na panpina ka hun ngen hi. Lalpa, thil bangkim ka hikhialnau, nangma dei banglote hun ngaidam a, ka hikhâknateu leh tamtak a hung taikhawmte â ding ah malei zawksak dingin na panpina dingin ka Lal Isu min a ka ngen ahi. Amen.